Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta e, ngai hte rau sha n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, jet ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Kadai rai timung, shi a mungga hpe hkan nang a yang gaw, Karai Kasang a tsawra ai lam dai wa hta e kaja wa teng teng dik wa salu ai. Anhte shi hta rawng nga ga ai gaw, ndai lam majaw anhte chye lu ga ai. Shi hta e de nga nngai, nga nna tsun ai wa gaw, shi rai nga ai hte maren, dai wa mung rai nga u ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni, anhte na asak hkrun lam hta e, kanu kawa hpe tsawra ai kasha gaw, kanu kawa ga hpe madat mara na asak hkrung ai. Dai hta n-ga, tinang tsawra ai, tinang a sumtsaw wa tsun ai ga hpe mung, shabrang ni gaw, tsawra ai wa gaw madat mara ai ngu hpe, dai ni anhte yawng hkra de gaw chye chyalu rai nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, jet ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw, kaga n re ai. Jet ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw, Yesu hte bung ai asak hkrun lam hpe tsun ai re. Dai gaw, kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, Yesu hte bung ai asak hkrun lam hta e asak hkrung na matu, Kawa Karai Kasang gaw ra sharawng ai lam re. Kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte, Yesu hte bung ai asak hkrun lam hta hkawm sa wa lu na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu hte bung ai asak hkrun lam dai ni kamsham ai ni yawng hta e nga ra ai, ngu hpe dai ni ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw dai ni anhte a asak hkrung ai lam gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, lani hte lani, kadai hte bung wa na matu ta ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu hte bung wa na matu re ai. Karai Kasang a Kasha ngu ai Yesu Hkristu hte dai ni anhte na asak hkrun lam bung wa na matu re. Yesu asak hkrung lai wa ai zawn, dai ni anhte asak hkrung na matu re. Yang gaw, Yesu Hkristu hte bung ai asak hkrun lam hta hkawm sa wa na matu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa baw ra ai. Dai gaw, myit sha anhte hti mat ai Chyum daw hta e, Yesu Hkristu hte bung ai asak hkrun lam ngu ai hta ra nga ai lam masum hpe anhte lagaw mu lu ai. Nambat langai gaw, hpaw ta ngu shaloi gaw, shi a mungga hpe hkan nang ra ai re. Dai gaw, myit sha anhte hti ai Chyum daw hta, daw kaji 5 hta anhte yu shaloi, e daw hta ning nga tsun ai. Kadai rai timung, shi a mungga hpe hkan nang a yang gaw, Karai Kasang a tsawra ai lam, dai wa hta e kaja wa teng teng dik wa salu ai. Dai majaw Yesu hte bung ai asak hkrun lam ngu ai shaloi gaw, nambat langai, shi a mungga hpe madat mara na asak hkrung ai lam re. Karai Kasang a ga ndat hpe e madat mara ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Hkristan asak hkrun lam ngu ai, Yesu hte bung ai lam de gara hku ma anhte n du wa lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu mung, mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying aten hta, Kawa Karai Kasang a mungga ga ndat hta e asak hkrung ai, dai ga ndat hta manoi nna, dai ga ndat hpe madat mara nna, dai Karai Kasang a mungga hta hkan nang asak hkrung ai ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Shi a myit ra ai hku shi langai mi mung n galaw ai. Hpa mi galaw rai timung, nambat langai Kawa Karai Kasang myit ra ai lam hta e shi hkan nang ai ngu hpe e, dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu hte bung ai asak hkrun lam ngu shaloi, nambat langai gaw, Karai Kasang a mungga ga ndat, shi a mungga hpe hkan nang ra ai re. Shi a mungga hpe hkan nang ai lam n nga yang, jet ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai de anhte gara hku ma n du wa lu ai. Yesu Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni gaw, Karai Kasang a ga ndat hte koi yen nna, Karai Kasang a ga ndat dai mungga hte daw hka nna, gara hku ma asak n mai hkrung ai. Mungga hte daw hka mat yang, jet ai Hkristan asak hkrun lam hte anhte gara hku ma n du wa lu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, shi a mungga hpe madat mara nna anhte hkan nang hkan sa asak hkrung ai, dai sha n-ga na hpa baw naw ra ta ngu shaloi gaw, shi hta e rawng nga ra ai. Nye ja anhte hti ai Chyum daw lai hta e, daw kaji 5, B daw hta e ning nga tsun ai. Anhte shi hta rawng nga ga ai gaw, dai lam majaw anhte chye lu ga ai. Yesu Hkristu a bung ai asak hkrun lam ngu ai gaw, anhte hkrai laksan rai na asak hkrung ai n re ai. Yesu hta e nga na asak hkrung ai re. Dai majaw, Chyum laika hta yu shaloi, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, Hkristu hta e, dai Yesu hta marai langai ngai rai ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, jet ai Hkristan asak hkrun lam, Yesu hte bung ai Hkristan ni ngu ai hta e, dai ni anhte hkrai alak mi rai nna, Karai Kasang n lawm ai sha gara hku ma asak n mai hkrung ai. Mungga n lawm ai sha gara hku ma anhte asak n mai hkrung ai. Mungga n lawm ai sha anhte hkrai sha alak mi rai nna anhte asak hkrung taw ai, shi hta e n rawng ai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Yesu hte bung ai asak hkrun lam n re ai, jet ai Hkristan asak hkrung lam n re ai, ngu hpe e myit dum ga. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni gaw, shi hta e rawng nga ra ai. Shi hta rai yang she, jet ai Hkristan rai na re. Shi hta rai yang she, Yesu hte bung ai asak hkrun lam rai na re. Yesu hta n nga ai wa gaw, Yesu hte bung ai asak hkrun lam, Hkristan asak hkrun lam hta gara hku n hkawm sa ai. Dai majaw, jet ai Hkristan ngu ai gaw, Yesu hte bung ai Hkristan asak hkrun lam re ai. Dai Yesu hte bung ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw hpa ta ngu shaloi, shi a mungga hpe hkan nang ra ai hta n-ga, shi hta e rawng nga ra ai. Dai sha n re ai, hpa baw naw ra ta ngu shaloi gaw, shi rai nga ai hte maren rai nga u ga, ngu myit gaw, Yesu Hkristu shi gara hku asak hkrung ai, shi kaning re ai? Yesu Hkristu hta byin ai lam yawng mahkra, Yesu Hkristu hta nga ai lam yawng mahkra, Yesu Hkristu hta rawng ai lam yawng mahkra gaw, dai ni nang ngai anhte hta rawng nga ra ai. Ndai gaw jet ai Hkristan asak hkrun lam, Yesu hte bung ai Hkristan asak hkrun lam re, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw ai. Dai ni Yesu kaw rawng ai, nang gaw hpa baw nga sa ta? Yesu hta e tsawra myit ngu ai nga, Yesu gaw tsawra myit re, dai Yesu kaw nga ai tsawra myit yawng, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni hta nga ra ai. Yesu gaw mara raw dat ya ai wa re, Yesu kaw nga ai mara raw dat ya lu ai myit masin yawng mahkra dai ni anhte kaw nga ra ai. Yesu kaw nga ai yawng mahkra nang kaw nga ra, Yesu kaw byin ai lam yawng mahkra nang kaw byin nga na matu re. Ndai gaw Yesu hte bung ai asak hkrun lam re. Jet ai Hkristan ngu ai gaw Yesu hte bung ai Hkristan ni hpe tsun ai re. Dai ni anhte kadai hte bung nga ai? Dai ni anhte gaw mungkan rau sha bung taw nga ai. Satan hte sha anhte shabung taw nga ai. Mungkan a n hkru n kaja ai lam ni hte rau sha dai ni anhte shabung taw nga ai. Dai ni anhte bung wa na gaw, anhte shabung na gaw, Yesu hte shabung na matu. Yesu zawn zawn anhte ni mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, Kawa Karai Kasang a ga hpe e galoi mung azin ayang madat mara nna, hkan nang asak hkrung na matu re ngu hpe, dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, jet ai Hkristan ngu ai, Yesu hte bung ai Hkristan asak hkrun lam hta hkawm sa wa lu na matu gaw, dai ni anhte hta ra ai lam gaw hpa ta ngu shaloi, nambat langai, shi a mungga hta hkan nang ra ai. Nambat lahkawng, shi hta e anhte rawng nga ra ai. Nambat masum gaw, shi rai nga ai hte maren anhte rai nga ga ai. Ndai gaw Yesu Hkristu hte bung ai asak hkrun lam, jet ai Hkristan asak hkrun lam hta e ra nga ai lamyi laman ni re. Dai majaw dai ni anhte ndai lam hpe galoi malap kau ga, ngai na asak hkrun lam, ngai kadai hte bung nga ai, ngai hpa baw hpe madat nga ai, ngai kadai hta rai nga ai, ngai kaw hpa baw byin taw nga ai ngu hpe galoi mung anhte ni, anhte a asak hkrun lam hpe jen jep yu nna, Karai Kasang ra sharawng awng ai Hkristan asak hkrun lam hta hkawm sa nna, jet ai Hkristan asak hkrun lam Yesu hte bung ai lam hta anhte hkawm sa wa ga. Kamsham ai Hkristan kashu kasha ni yawng hkra hte, kamsham ai ni a asak hkrun lam Yesu hte bung wa na matu Karai Kasang ra sharawng nga ai re. Mungga hkam la sai yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na chyeju jaw let shaman ya nga u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying nsang madu shing